Ngapain aku setiap saat batuk? Sakit? Ya siapa yang mau sakit? Nggak ada yang mau sakit. Semua orang mau sehat, tapi nggak semua orang pengen batuk. Iya. Iya itu iya, boleh. Semua orang mau sehat, tapi nggak semua orang mau batuk. Iya. Semua orang lah, nggak harus nggak. Semua orang nggak mau batuk.